Kuri uyu wa gatandatu, igenekerezo rya 2 Ntwarane, hakozwe ibikorwa rusangi mu ntara ya Cibitoke, komine Rugombo, zone Cibitoke, umutumba wa Cibitoke, agacimbiri ka Rurama. Ivyo bikorwa vyari ivyo gusanza ivu canke kuringaniza imbuga y'ishure ry'abagendana ubumuga. Muri ivyo bikorwa rusangi vyari vyitabiriwe na buramatari w'intara ya Cibitoke, umushingamateka yatowe mu ntara ya Cibitoke, abaserukira ibanki BHB, musitanteri wa komine Mabayi, abajejwe intwaro muri komine Rugombo n'abenegihugu muri rusangi. Buramatari w'intara ya Cibitoke yashimiye muri rusangi abitabiriye ibyo bikorwa. Aho iri shuri ryo ku musozo, aho ibikoresho byose bisa n'ibiriko biraboneka, nuko abazungurutse mwabonye ko ubu bozana abenegihugu aho baba, aho bigira, birirwa ku murango wose, hatagira utuzu twa sugumwe. Ubu igikorwa nyamukuru dufise ni ukubaka utuzu twa sugumwe, kandi mwabonye ko ikinogo ca mbere cyaramaze kuzurwa gikoreshejwe ibeto, icya kabiri ko baracima cyo nyene ubwo bagaca batangura ibikorwa. Rero ni mu ntumbero y'uko muri za nyubakwa zo kwinjirwa muri mwaka mu kwezi kumwe no k'umunani, aho niho inyubakwa izoza kugururwa, kugira ngo mu kwezi kw'icenda ba bana bafise ubwo bumuga baronke aho biga. Ijambo ababyeyi mwese rero muzi ko mufise bene abo bana, mu kwezi kw'icenda bazotangura kwiga, nubwo atavuga kandi atumva, arafise ariga, akamenya kandi agakorerwa by'iterambere. Yanamenyesheje abajejwe intwaro ko boza baraca amande abatitabira ibikorwa by'iterambere, kugira ayo mande aze arakora ibikorwa by'iterambere. Uwuserukira ibanki BHB akaba n'imvukira, nawe nyene yashikirije icatumye biyumvira kuza gukora ibikorwa rusangi. Nk'uko yamaze kubivuga nyakubahwa buramatari w'ino ntara yacu ya Cibitoke, twaje turungitswe n'ubuyobozi bukuru bw'ibanki ijejwe inyubako mu Burundi. Nk'uko mubona, amadarapo atari make ayiranga, kandi ahasinze gusara, kuko benshi ngaha muri komine ya Rugombo iyo banki murayizi, abatari bake baramaze kuyitura. Ahantu usaba ngo baduze amaboko noronka abatari bake, kuko ndabazi. Je rero umworosha w'amajambo yavuze ko yamenye, kandi ni koko, kuko sanzwe mvuka hano muri ino komine, aha hirya gatonya aho bita ku Musenyi. Nico gituma rero jewe, uretse ko naje serukira ibanki, naje ubwanjye nyene ndanezerewe, kuko ibi bikorwa bije ku mavuko. Iyi shuri ndazi igihe imaze itanguye, twarakoreye ibikorwa bitari bike, ariko nagomba ubwa mbere by'umwihariko mu nkundire dukomere amashyi nyakubahwa buramatari, kuko uriko uraraba ibikorwa bigeze no kwitanga afise, birerekana neza yuko ari ishyaka ridasanzwe, kandi n'ishyaka rifise intumbero iboneka. Burya mu Kirundi bavuga ngo urubanza rumarwa n'itariki n'ijambo. Aha ko yamaze kuvuga itariki yo kugururira ko ishuri, burya ryaheze. Nico gituma tunezerewe ko ibikorwa bigeze ngaha. Yongeye ahamagarira abenegihugu batandukanye kuza kwitura ibanke BHB kugira ibashigikire mu bikorwa vyabo byo kwiteza imbere. Ikindi nuko ibanki BHB ifise uturusho twinshi dutandukanye. Rero imbere y'uko nsozera, nagomba mvuge gatoya kuri iyi banke. Igituma turi ngaha si bwa mbere cyangwa se intara ya mbere duterereye. Nk'uko mwabyumvise, ni ibanki ijejwe inyubako mu Burundi, irubaka, igafasha abenegihugu kubaka amazu yabo, ariko kandi ibikorwa nk'ibi by'iterambere rusange ntitwovyirengagiza. Nico gituma rero. Nyakubahwa Buramatari amaze kuza akadodora akamo kiwe, twatevye kukumva, twaje twitwaje agakeneye turaza kukashikiriza. Ariko hamwe n'ivyo, ni ukugira ngo namwebwe muri ngaha ntimwaze mwibaza ngo ni banki ifasha amaprovensi gusa, ngo ni banki ifasha amakomine gusa, ariko abenegihugu bose baruguruye imiryango. Dufise ibisata byinshi dufasha mu benegihugu, duhereye kuri bya bindi musanzwe mukunda gutanga ingurane z'uburyo bwose, duhereye ku ngurane zo kubaka amazu aha mu Cibitoki, aha mu Rugombo. Hariho benshi bamaze kutwitura, kandi ndazi ko batidoga ko niyo banki ya mbere itanga ingurane ku gihe kirekire, kubera amikoro y'abenegihugu usanga ari mato mato. Iyo bahaye ku gihe kirekire, biraborohera kuronka aho baba, ariko kandi bakabandanya baba. Nicyo gituma naje jenyene aha, ndi kumwe n'abarongoye ibisata bitandukanye. Nsabe Habonimana Darius yegera imbere gatonya, aduze amaboko abamaze kwitura ibanki yacu barondera ingurane. Uyu ni wajejwe igisata kijeje gutanga ingurane, kandi yakira abantu neza cyane. Abatari bake ndazi ngaha muramuzi. Isubiye mu kibanza. Turi kumwe na Grace, nawe nyene babapepera. Uyu nawe ajeje igisata kijeje kumenyekanisha ibikorwa byose banki ikora, ni ukuvuga uwokenera icyo abaza aca amwakira. Tukaba dukora kandi na Madame Jose, nawe ajeje igisata gikomeye cyo kubikira cyangwa gufasha abantu gutegekanya kazoza mu bukurukuruki, kuko bimwe bita fonds de pension complémentaire. Ni ukuvuga twebwe ntidutanga ingurane gusa, turafasha abantu bageze mu zabukuru kugira ngo ya mazu bubatse mu zabukuru ntibaze bicwe n'inzara, baze bagira mikoro. Ayo mafaranga cyane ayo babitse, tugenda turabaha kw'inyungu ku mwaka ku mwaka, ariko buri kwezi umuntu aramenya icyo yarose. Rero ibyo ni ibisata dusanzwe dukora, ariko kandi abantu benshi bava babyitiranya, kuko iyi BHD yahora ariyo bita fonds de promotion kera, yahora ikorana cyane cyane n'abafonctionnaire gusa, ariko bimaze guhinduka BHD haheze imyaka 2, ikorana n'abantu benshi bose, abadandaza, abikorera utwabo bose, ibisata byose turabaha ingurane. Hanyuma uyu munsi mwahava mumbaza ngo mbega ko ata gisata murazana ngaha mu Cibitoke? Turacyariko turavyiyumvira. Murumva ko tumaze imyaka 2 tubaye banki, ariko muri iyo myaka turamaze gukora ibitari bike. Ubu turafise igisata i Gitega, turafise igisata i Ngozi, turafise igisata mu Rumonge, turafise n'ibindi bisata bine mu gisagara cya Bujumbura, mu makomine yose atandukanye, kugira ngo tworohereze abenegihugu mu kurindira ko tushikana ibisata hose. Ubu turi kuri bwa buhinga bwa none, uciye kuri Lumicash urashobora gukorera ibikorwa byawe kuri konti yawe, uciye kuri Ecocash niko kuko turiko turagerageza gushyira na bya byuma bitanga amafaranga. Murumva yuko ata muntu yobora ingene abigenza ngo nuko tutarazana igisata, ariko no kukizana nabyo nyine tuzobishikako. Abaserukira ibanki BHB baje bitwaje igikemanyi kingana n'imifuko 100 izofasha kuri iyo nyubako y'abagendana ubumuga. Rero nagiye mu majambo menshi, nagomba ku izina ry'umuyobozi mukuru w'ibanki ijejwe inyubako mu Burundi ndababishikirize nyakubahwa Buramatari agakemanyi twaje twitwaje gushikira kino gikorwa cy'iteka. Twaje tuzanye intererano y'imifuko 100 y'isima. Buramatari w'intara ya Cibitoke akaba yarangije akenguruka kuri ico gikemanyi, yongera gusaba ko batogarukiza ngaho mu gushigikira ibikorwa vy'intara.